sanji 34 fondinkewo meŋ ye a loŋ ko immigrant le mu, ate fanaŋ be sabatiriŋ Italy bankoo kaŋ jaŋ to le. Ɲiŋ Mee karoo tili 13 wo luŋ, ate ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a hawujitoo sambandi kiiti dulaa to, meŋ keta komoo la saatewo kono, puru joojoo ye taa a ye decisionoo taa a la a kuwo ɲiŋ na. I ye a tuumi meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko violence against a public officials. Ate mu sanji 34 kambaanoo le ti, immigrant. Bari i ye a fo ko a be sabatiriŋ Italy kono jaŋ to le, bari hani kayitoo faŋo maŋ tara a buloo kono Italy jaŋ to, anduŋ buŋ fanaŋ te a bulu a be a ke la daameŋ to fanaŋ. Bari i ye a fo de i ko koomanto nuŋ a ye kuwo doo le ke, i naata i ye a soroŋ fo sanji 1. Kabiriŋ a la wo fine ɲiŋ sanji 1 soroŋo banta doroŋ, wo koolaa lem fanaŋ a niŋ polisoolu naata duŋ ɲoo la, wo koolaa lem polisoolu ɲinnu naata ka a samba kiitoo la. Kabiriŋ i ye a samba kiitoo la doroŋ, kiitoo ɲiŋ i ye a tariyandi baake le. I ko because muŋ ne mu, a ye loo polisoolu le fee aniŋ i sonkata, anduŋ doo faŋo bi jee to i ka buloo futa wo polisoo ma le. So a naata wo faŋo barama, i ye a fo kibaaroolu to. So i ye a samba komoo la kiiti bundaa to doroŋ, kiiti bundaa ɲiŋ a keta kuu tariŋ ti, joojoo naata a ye decisionoo kuntu. So a ko i ye a samba deportation center to. I ye a samba deportation center le, saayiŋ teŋ a be batundiroolu la puru ka a murundi a la bankoo kaŋ. Ɲiŋ kewo ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a sanji 34 kambaanoo le mu, meŋ ye a loŋ ko Nigerianoo le mu, a be sabatiriŋ komoo la saatewo kono. Woto m baadiŋolu, a kummaayaata baake puru ŋa n hakkiloolu tu waati wo waati niŋ tumoo meŋ na, niŋ n niŋ polisoolu benta, i be control la, niŋ n niŋ polisoolu benta checkpointoolu to, i be i la control la. Ali ŋa feeroo ke doroŋ, niŋ i ye moolu ɲininkaa n na kayitoolu la, ŋa i bondi, ŋa i ɲitandi i la, wo le ye fisaa ŋa loo i fee, wo le ye fisaa ŋa naa problemoo soto. At the end of the day, niŋ i ye loo polisoolu fee, niŋ i ye i samba kiitoo la doroŋ, a si ke noo niŋ Ala maŋ taa manteyaa bee doroŋ, i si taa i ye i murundi suwo kono. Anduŋ niŋ i ye i murundi suwo kono doroŋ, moo ti jee to meŋ ye a loŋ ko a be loo la i fee i la teeroolu kono, i be mennu bula la jaŋ to. So ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a importantta baake. Moo wo moo niŋ i be daa wo daa doroŋ, i si i ɲaa loo i la haajoo kaŋ, i ye a loŋ ko meŋ ye i saabu tubaabuduu kono. N ka ɲiŋ fo n na diyaamoo kono le, waati wo waati niŋ Global Rainbow n ko, ka loo polisoolu fee tubaabuduu kono nafaa te a la. Ka daŋamu i faŋ ye nafaa te a la. Niŋ polisoolu ye i ɲininkaa doroŋ, a try i ye i ɲininkaa meŋ na, niŋ a be i bulu i ye a dii i la, waranta i faŋ maŋ jiyo ki jee to. That's the only thing i si meŋ ke noo. So ɲiŋ ne keta Nigerianoo ti, meŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 34 le. Ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi i ko a ye loo polisoolu fee, kabiriŋ a ye loo i fee taayimoo meŋ na, wo koolaa lem i naata a samba kiitoo la. Kiitoo ɲiŋ faŋo tariyandi, joojoo meŋ ye a loŋ ko a be komoo kono, wo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye decisionoo taa puru i ye a murundi Nigeria bankoo kaŋ, saayiŋ teŋ i ye a samba deportation kampoo le to.